Сыя но татӥ ветло. Та сюрес кузя котькуд ӵукна Лейкозэн висись колхоз но Таза гурт скалъёс луд вылэ пото. Соос одӥг азьын сисько. Ӵапак татын ик ог-огзылэсь лейкоз висён куто. Татын тани колхозлэн, СПК «Мирлэн» ферма зданиосыз. Вот. И та зданиын люкамын весь вань колхозысь лейкозэн висись скалъёс. Татын люкамын. Вот. Соос, значит, возьмасько та бусыын, татӥ тани пото, татӥ, и татын бусыын поръяло. Соос сюрессы вамен ик, гуртысь пудо татӥ ветлэ, тани соос бервылтӥ, больше некытчы мынны. Та возь вылын колхозысь скалъёсты пастуханы уг яра, инты гуртоос куспын люкемын. Адямиос со понна выт тыро. Озьы ке но, «Мир» эштослэн кивалтӥсез Анатолий Ешкеев нокинлэсь кылэм-адӟем карытэк отчы котькуд нунал висись пудоез поттыны косэ. Тулыс Улы Кечолын улӥсьёслэсь скалъёссэс лейкозлы эскеризы, 25 пӧлысь 17-ез висе. Али ветеринарной служба соосты косэ, значит, кытчы ке но интыяны, вот, предписание сётэ. А калыклы али туж секыт, скал сылэ 50, 45, 40, значит, 40 сюрсозь сылэ тӥни. Малы гуртоослэсь скалъёссэс быдтыны косо, нош колхозысь лейкозэн черлам скалъёс озьы ик уло. Ветеринаръёслэн верамзыя, со йӧлэн герӟаськемын. Лейкозэн висись скаллэсь йӧлзэ одно ик быректоно. Колхоз сое бадӟым заводъёсы нуллэ, отын йӧл пастеризация пыр ортче. Нош гуртоос йӧлэн нылпиоссэс но сюдо, ӵемысь быректытэк но юо. Ми соосыз вандыны в приказном порядке тоже мар ум кариське, ум косӥське. Ми только как в рекомендательной форме соосты шуиськом. Желательно бы, чтобы вы, это, скалдэс вандэ, воштэ вал здоровой пудолы. И соослы ограничение ми сётӥськом на, что соос вуз карыны со йӧлын не имеет права. Пудозэс пастухе лэзьыны частникъёс соослэн, конечно, тоже не имеет права. Таӵе югдур Кечол муниципал кылдытэтын кемалась кылдэмын. Куинь ар талэсь азьло Валион гуртын таӵе ик югдур вал. Соку отын 60 скал вал, табере 24. Йӧл сётӥсь скалъёслэн лыдзы кулэсмиз. Та матысь нуналъёсы люкаськыны кулэ, сход люканы. Потому что ситуация туж сыӵе умой ӧвӧл, шуом ни, та скалъёсын. И вераны адямиослы кулэ. Тани кудӥз возьматэ явный лейкоз ке, соосты всё равно сдаватьтыны, быдтыны кулэ ини. Мукетъёсыз скалъёс медаз заражаське. Возёс но гурт скалъёсты одно ик пӧртэм бусыосы поттано. Но та пумысен «Мир» эштослэн тӧроеныз адямиослэн огкыл шедьтэмзы уг луы, со ваньзэ ас сяменыз лэсьтэ. Надежда Николаева, Дина Ворончихина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.